Мӕзджытмӕ ӕрбацыдтӕн 69 азы. Бинонтӕ дзы уыди, хицау дзы уыди, ӕфсин дзы уыди. Ну, тиу хицӕнӕй царди. Мӕ сӕ фыртӕн дӕр дзы ничи уыди бинонтӕй. Ног Бӕтӕхъойы хъӕуӕй ардӕм ӕрбацыдтӕн практикӕйы, ахуыр кодтон торгово-кулинарный училищӕйы поварыл. Мӕ ардӕм по направлению ӕрбацыдтӕн. Мӕ афӕдз акуыстон, стӕй ардӕм тынг ӕрцыдтӕн. Ам ӕртӕккӕ цӕрын мӕ фыртимӕ, астӕуккаг лӕппу, йӕ бинонтӕ, дыууӕ гыццыл лӕппуйы, уыдонимӕ. Зын у ам цӕрын? Афтӕ куы райсӕм, уӕд ӕнцондӕр нӕу, фӕлӕ мӕм ӕнцон кӕсы. Уымӕн ӕмӕ сӕм сахуыр дӕн, ӕз ӕмӕ царды фылдӕр ӕмбис ам ацыди. Мӕ ам сахуыр дӕн, мӕ мӕнӕн ам ӕнцон у. Эй, кӕс-ма, дӕ чындз ӕрыгон у. Мӕ дӕумӕ куыд кӕсы, уымӕн та дзы ӕнцон у. Ӕнцон ын кӕцӕй у? Ныр мӕ чындзыл 20 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ ма ахъуыды кӕн дӕхицӕй, ой, 20 азы ам хӕхбӕсты хъуамӕ цы куса. Ӕрыгон чызг ӕмӕ дын зын нӕу ахӕм хъӕуы цӕрын? Нӕ. Фӕфӕнды дӕ горӕтмӕ? Нӕ. Уже адӕймаг ам куы сахуыр уа, уӕд нормально вӕййы, сахуыр вӕййы, короче. Дуканимӕ сӕ къуыри цалдӕр хатт фӕцӕуӕм ӕмӕ сын уыд закупить кӕнын цы сӕ фӕхъӕуы. Больницӕмӕ та куы фӕхъӕуы, уӕд сӕ аласӕм Мызурмӕ. Уым нӕ педиатр вӕййы, мӕнӕ смотреть кӕна, уӕд йӕхӕдӕг ӕрцӕуы нӕм нӕ дохтыр. Фӕндаг нын нӕ уыди. О, бирӕ фӕдзырдтон фӕндагыл, фӕлӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ фарон нын ӕй скодтой. Мӕхи уже зивӕг нал кӕнӕм мах дӕлӕмӕ цӕуынмӕ дӕр. Арӕх фӕцӕуд Афтӕ вӕййы дыууӕ къуыри иу хатт. Мӕнӕ афтӕ продукттӕ ласынмӕ ацӕуӕм, ам дукани нӕй, ницы дзы и. Ӕмӕ адӕймаг цӕргӕ куы нӕ уыди, хӕрын дӕр хъӕуы. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕгъын, ацы сывӕллӕтты цы фӕкӕнон, уый мын нӕй. Мӕхӕдӕг мӕнӕ ардыгӕй никӕдӕм цӕуын. Фӕлӕ мӕ сывӕллӕттӕ уже дзы уӕлӕ иуыл фӕндзӕм аз цӕуы, иннӕ ӕртӕ азы. Мӕ сӕ садиктӕ хъӕуы. Уыдоны дӕр фӕархайдтон. Загътон, зӕгъын, иу къуым искуы нын куы раттиккой мӕ мӕнӕ абон райсом цыбыр дзырдӕй дуне программӕтӕ ӕмӕ дзы мах никӕдӕм хауӕм. Ӕз дӕр ныхъхъус дӕн, зӕгъын, цӕстимӕ фатертӕм баххуырсдзынӕн. Мӕ мӕнӕ ацӕудзысты мӕ сывӕллон садикмӕ куы нӕ цӕуа, скъоламӕ куы нӕ цӕуа. Ӕллӕгирмӕ, Мызуры дӕр цы и? Мызуры дӕр махӕй фыддӕр йеддӕмӕ хуыздӕр уавӕртӕ не сты. Де скъӕттӕ дын фенӕм, нӕ, Эльзӕ? Фенӕм, фенӕм. Фенӕм, фенӕм. Цафон сыстыс, Эльзӕ? Ну, пятый часыл половина дӕр вӕййы. В общем, на пятом часу. Фосмӕ иунӕгӕй? Иунӕгӕй нӕ. Кӕнӕ чындз вӕййы мемӕ, кӕнӕ лӕппу вӕййы мемӕ. Рад скӕнынц. Уӕдӕ загътон сын, кӕнӕ уӕ иу, кӕнӕ уӕ иннӕ. Иунӕгӕй сын зын койгӕнӕн сты. Хӕринаг сын радтам уӕдӕ. Мӕнӕ афтӕ, ай хуыйны тӕскъ, хос хӕссӕн. Оппӕй фӕцӕуӕм. Уадзай, уадзай. Рауайут. Годотӕ рауайут, годо, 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 рауай. Рауайут, годотӕ. Так. Иннӕ фос сты хизынмӕ ӕртӕккӕ. Изӕры авд сахатыл сӕм цӕуын хъӕудзӕни на восьмом часу. Зӕм кӕнӕ чындз ацӕудзӕн. Кӕнӕ та сӕм лӕппу ацӕудзӕн, та сӕ уыдыр кӕндзысты. Ардӕм ӕндӕр фос ницы рцӕуы, зӕгъӕм, бирӕгъ, арс. Хъӕддӕр ӕртӕхӕстӕг у. Арс бынтон афтӕ нӕ цӕуы. Фӕцӕуы, фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ. Чидӕртӕ йӕ федта, ӕз ӕй никуыма федтон, фӕлӕ чидӕртӕ фендтытӕ кӕны. Лӕппу йӕ уже дыууӕ хатты федта, даже ӕртӕ хатты. Раздӕр дӕр афтӕ хӕстӕг цыдысты? Афтӕ нӕ цыдысты раздӕр. Нӕ цыдысты, нӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ уагъд? Ӕцӕгӕн дзы цӕрӕг дӕр нал и, мӕ йой тыххӕй, йомӕ гӕсгӕ тӕрсгӕ ницӕмӕй уал кӕнынц. Ӕрфос уыцыздӕм нӕ уӕндынц, фӕлӕ хъӕдырдӕм. Арсӕй нӕ уӕндынц, зачъы чуфцотӕй кӕнынц, ӕмбарынц ӕй кӕмдӕр и уый, мӕ йӕм нӕ уӕндынц. Том ерын кӕсӕгтӕ фенын кӕнон. О, фенӕм сӕ. Ӕнӕуи та ам донивылд нӕ уыди. 2002 азы. 2002 азы дзы уыди стыр донивылд. Мӕ мӕнӕн нӕ фӕндӕгтӕ ердӕм ӕркӕсмӕ не амытетты. Ам иууылдӕр уыди равнина, плоский. Ныр мӕн ӕркӕс искусственный зӕххытеттӕ ма нын фӕкодтой. Хӕдзар ницы. Скъӕттеттӕ мӕнӕ афтӕ саратеттӕ, афтӕ сахаста. Хӕдзар ницы бахъыгдардта. Фосы дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ фос хӕдзары нӕ уыдысты. Сӕрдыгон нӕ уыди, мӕ фос хӕдзары нӕ уыдысты. Ӕндӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн стӕй дам фос донивылд уыдзӕни, зӕгъгӕ, уӕд дам ӕй фос фӕзоны, мӕ донмӕ хӕстӕг нӕ цӕуы. Тауы сӕ уже дыууӕ азы. Дыууӕ азы размӕ сарӕзта, форельтӕ дзы ауагъта. Ӕз ма дзы хынджылӕг дӕр кодтон, зӕгъын, ам дын нӕ фӕцӕрдзысты. Афтӕмӕй, оказывается, цӕрынц. Афтӕ просто рӕсугъдӕн мӕ фӕнды исты. Махмӕ дӕр, дам, хӕхбӕсты истытӕ уа. Мӕ архайы цыдӕртӕ. Федта мыдтӕ дӕр скодта, та кӕсӕгтӕ, ӕрма исты хъуаг стӕм. Алардыты алы аз дӕр дзы бирӕ адӕм вӕййы, тынг бирӕ адӕм. Афтӕ ӕнхъӕлдтон, ӕмӕ дзы ацы аз ницы уыдзӕни рынчын низмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дзы ацы аз ноджы фылдӕр адӕм уыди. Кӕнӕн дӕр сын нӕ уыди. Афтӕ цыдысты ӕмӕ цыдысты, гуылф кодтой. Цы мыггӕгтӕ ис? Ам и цыппар мыггаджы: Габолатӕ, Ӕгъуызартӕ, Томатӕ ӕмӕ Цӕгӕратӕ. Бирӕ хӕттыты хъусгӕ ӕрцыдтӕн афтӕ, чи йӕ цӕстӕй нал фӕкӕсы мӕ ракӕсы, чи кӕмӕн сывӕллон нӕ вӕййы, мӕ куы скувы, уӕд ын вӕййы. Афтӕ тедтӕ бирӕ хатты фехъуыстон ӕз. Ӕххуыс, дам, кӕны сывӕллӕтты дзуар у. Стӕй ардыгӕй дзы нырма зиан никуыма ӕрцыди ам. Иу хатт, дам, дзы иу чызг ахауди, уырдыгӕй уӕлӕ донмӕ, мӕ, дам, ын ницы уыди. Уый дын цы у, Эльза? Адон ӕхсӕнтӕ мӕнӕ балхӕдтон ӕмӕ сӕ зӕгъын, схус кӕнон. Цӕмӕн бындзытӕй дӕр хъахъхъӕнын уыдӕсӕ. Уый фӕстӕ дзы баудайы, сылыимӕ дзы цыхт бацахс. Пепсины бӕсты адон. Мӕ цас хус кӕндзысты? Ох, мӕнӕ хус уой, ацы тӕфтты сӕ бирӕ хус нӕ хъӕуы. Цыппар бонмӕ хус уыдзысты. Та ме нӕбары цӕхӕрадон. Ӕнӕбары дӕр куыд у Уый ис цыдӕртӕ, фӕлӕ адон та сты хъӕлӕрдзытӕ. Уыдон иууылдӕр у смородина, черный, сау хъӕлӕрдзы. Уымӕ хуыздӕр ма цы О, кругом дӕр. Цы дзы саразыс, Эльза? Компоттӕ дӕр, вареннӕтӕ дӕр. Нырма цъӕх у, нӕ? О, да. Уый дӕр дзы акӕнӕм, уӕдӕ цӕмӕйты цӕрӕм? Истӕмӕйты цӕрын нӕ хъӕуы. Лӕг кусгӕ куы нӕ кӕна, уӕд истӕмӕйты цӕрын хъӕуы. Адон та? Адон та мӕнӕ цӕхӕратӕ, нӕбары уырыдзытӕ, конд хъоратӕ. Ну, картоф абгыцыреттӕ ӕмӕ конд нӕй дӕлмӕ нын дӕлдӕр иу цӕхӕрадон и, уым нын фылдӕр и конд. Бындзытӕ та чи дары? Бындзытӕ дӕр мах бындзытӕ сты. Уӕзӕм дӕхӕдӕг зилыс Биала? Ӕз сӕм нӕ зилын, сӕм хӕстӕгдӕр нӕ уӕндын, Алан сӕм зилы. Рагӕй сӕ скодта? Ныр ӕм иу ӕртӕ азы сты. Иу ӕртӕ азы. Цӕуыннӕ? Фарон дзӕбӕх радтой. Ацы аз дӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Картоф дӕр рӕджиау бакӕнӕм. Рӕджы губат у. Ма цӕмӕ вӕййа, цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ ам куыд уӕлдӕр у, афтӕ мит дӕр рӕгмӕ дӕр, стӕй о, мит нӕм бирӕ вӕййы. Ма уӕдӕ кӕд сисут уӕ тыллӕг та? Иннӕтимӕ. Раст дын куы зӕгъон. Баййафут сӕ уӕддӕр. Уыды сӕ нӕ баййафӕм. О. Нырма фарон зымӕгон къабускатӕ, никуы ныссагътон зымӕгон къабускатӕ. Мӕ фарон ахӕм дзӕбӕх уыдысты, мӕ ма сӕ цы фӕкодтай, нал зыдтон. Царды хорзӕхтӕй хуыздӕр у дӕ кӕстӕртӕ ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылыз куы уой, уый. Ӕнӕниз куы уой, уый. Кӕстӕртӕй зӕрдӕ куы рухс кӕна, уӕд уымӕй хуыздӕр ници царды мидӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ.